Damlası Masalı. Küçük tombul su damlası pembe pof pof bulutun kucağında çok mutluydu. Yan gelmiş yatmış keyfine bakıyordu. Böyle yumuşacık bulutun kucağında oturup rahat rahat etrafta gezip tozmak çok hoş bir şeydi doğrusu. Mutluluktan yarı kapalı gözleri ile tatlı tatlı gerinirken değişik bir şeyler olmaya başladı. Neydi acaba? Oo, biliyordu. Pembe bulutun kucağından yavaşça aşağı kayıyordu. Ama çok seviyordu bu kaymayı. Dans ederek, bağırarak aşağıdaki güle çarptı ve minik su damlalarına ayrıldı. Bölünen küçük damlalar birbirlerine bakarak gülüştüler ve şakalaşıp dans etmeye başladılar. Top gibi oradan oraya sıçrıyorlardı. Bir ara uzun bir yaprağın üstüne sıralanarak arka arkaya aşırı kaydılar. Bu oyun çok hoşlarına gitmiş, kahkahalarla gülüyorlardı. Su damlaları çiçek tozlarından sarı sarı olmuşlardı. Çiçekler ise su damlalarıyla ıslandıkları için parlıyorlardı. Herkes çok mutluydu. En sonunda tabii ki yoruldular. Güzel renkli, geniş yapraklı menekşenin üzerine serpilip dinlendiler. Bir zaman sonra damlalar menekşeye teşekkür ederek birer birer aşağı atladılar. Son kalan su damlası uyuyakalmıştı. Uyanıp atladığı zaman kimseyi göremedi. Etrafına bakındı, yine kimse yoktu. Neredeler acaba diye daha dikkatlice bakındı etrafına. Birden bir ses duyar gibi oldu. O da ne? Birisi, seni görmenin ne kadar büyük mutluluk olduğunu biliyor musun? Seni ne kadar zamandır bekliyorum diyordu. Su damlası, bu da kim ki acaba diye merakla sesin geldiği tarafa dönüp baktı. Ses yerden geliyordu. Orada minicik kahverengi bir tohum vardı. Aa, sen de kimsin? Hem beni nereden tanıyorsun? Dedi damla. Sen susun diye cevapladı tohumcuk. Evet, sen benim büyümem için ihtiyacım olan susun. Aa, sahi mi? Su damlası çok hoşlanmıştı. Hemen sevgiyle tohuma sarıldı, tohum suyun dokunmasıyla ıslandı ve toprağa kök salmaya başladı. Toprağın üstünde de minik yapraklar yeşerecek ve büyüyecekti zamanla. Daha sonra da yaprakların arasında koca koca elmalar büyüyecekti. Güneşin parlamasıyla damlalar buhar olup yukarı süzülmeye başladılar. Buluta erişince yine su damlalarına dönüşüp neşeli çığlıklar atarak eğlendiler. Birden bulutun muzipliği tuttu, kollarını açarak bütün damlaları aşağı bırakıverdi. Damlalar yine gülüşerek aşağı kaydılar. Ne güzel oyundu bu. Onların neşeli çığlıkları arasına aşağıdan gelen başka sevinç ve melodi dolu sesler karışıyordu. Yağmur yağıyor, seller akıyor. İşte su damlasının hikayesi. Yukarı aşağı gezer dururlar.